diferentes, esto nos hace tan iguales, juntos escribiendo un presente, sin fronteras que nos separen. Somos tan diferentes, esto nos hace tan iguales, juntos escribiendo un presente, sin fronteras que nos separen. Love yourself, love yourself, love yourself, love yourself. Bueno, hola chicos, hoy vamos a jugar un juego de aviones, de carros, y vamos a hacer misiones. Bueno, vamos a hacer misiones como volar aviones y más que eso, vamos a usar este avionzote de viaje. Ahora vamos a volar. ¡Vámonos! ¡Vámonos! Volando. Bajemos, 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 bajemos. Vámonos. Piloto. Vamos a chocar. Vuela, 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 vuela. Vamos a bajar. Vuela, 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 vuela. Ahora vamos a abrir esto. Vuela. No, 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 no. Rápido, rápido, rápido. No. Despega. Uy, no. Ay, no. Por solo la ala. Bueno. Un Camaro. GTA 5. Apúrate. Entonces aparecimos en este carro. Montémonos en el carro. Y vámonos a hacer otra misión. Vámonos. Vámonos, vámonos a conseguir otro trabajo. Y vamos a hacer otra misión. Ay, no. Vámonos, vámonos.
Vámonos. Vámonos. Vámonos. Vámonos, vámonos. ¡Neno! Ahora sí nos vamos. Vámonos de rumba. Vamos a ir al número 3, el 3. ¿Ah? Entonces llegamos aquí. Ahora vámonos aquí a la derecha. Lo logramos, sí. Pero córrale. Vámonos, vámonos, rápido, rápido, rápido. Por favor, suscríbanse. Aquí, aquí, aquí. ¡Nena! Listo. Monta, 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 monta. Vamos a volar. Vamos a volar. Yo no sé cómo hacer esa misión. Oiga, niño, ¿usted qué piensa hacer cuando sea grande?